Kau adalah kata-kata yang membasahiku dengan hujan bulan Juni, milik Sapardi Djogodamono, menampar dan menghempas ke alam pikir yang membawaku pergi jauh, jauh sekali, untuk menyadari bahwa aku hanyalah pedih perih binatang jalang milik Chairil Anwar, yang ingin hidup 1000 tahun lagi. Kau adalah puisi yang kutulis tengah hari bolong, untuk kubacakan di atas panggung tak berpenonton. Sementara aku hanyalah sisa arang pensil yang kau hapus tak sengaja dari ujung kertasmu yang basah oleh air mata. Kau adalah garis pantai yang kususuri, seraya mengejar bulan yang menarik turun matahari senja. Sementara aku hanyalah karang berlubang oleh sebab ombakmu memaksaku luruh. Kau adalah pikiran-pikiran merdeka para revolusioner, dengan berdiri di garda terdepan. Sementara aku hanyalah ujung senapan yang tak lagi kau angkat, sebab bagimu berperang dengan tutur kata saja sudah cukup. Kau adalah padang rumput di tanah yang hijau, titik paling tinggi di atas bukit, tempat orang datang membawa cerita untuk ditulis jadi puisi. Kau palet-palet warna untuk dilukis tanpa kata-kata. Sementara aku hanyalah kemarau yang takut sendirian, sebab hadirku menanduskan tanah dan meranggaskan pohon-pohon rimbun. Padahal aku hanya ingin bersinar lebih terang saja, supaya kau tahu bahwa aku sudah datang.